Swix! Bro! Bro! Bro, Swix! Bro! Haha, bro! I'm bro, Swix! Akta dig! Bro, Swix! Så flink! Ja, bra! Duktig Swix! Bra! Bra, Swix! Det var bra! Bra! Det är bra, Swix. Så duktig. Ja, det är bra. Duktig Swix. Bra. Bra, Swix. Bra. Det var bra. Ja, bra. Så duktig. Så duktig. Det var bra. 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 Du skjelt på gris, va? Har du skjelt på gris? Har du skjelt på gris? Så duktig! Ja, det var bra! Ja, det var bra! Det var bra!